Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 14. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, juˬ meu-e leh shaˍlonˍ chu peunˍ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˇ peunˍ k'ai piˇ. Who moved my cheese tehꞈ k'oˆ ve liꞈ k'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Faˆ chaꞈ yaˇ nyiˇ hkeh lehˬ, yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh caˇ tuˬ ca hpfuhˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ chi k'awꞈ teˇ kaˬ lo cheese tehꞈ k'oˆ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ awˬ diˬ teˇ diˬ lonˉ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, uiˍ jaˇ law ca caˇ maˇ peuˬ k'oˆ leh, yawˇ nehˬ chi oˇ kaˬ lo vaꞈ leh oˇ ve htaꞈ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkeh chi maˇ heˆ. Caˉ k'o, yehˬ k'awꞈ yehˬ le k'awꞈ ca caw toˇ k'ai ve, le caˉ k'o caw toˇ nyi ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkeh lehˬ, oˇ ngaˬ hui caˇ leh maˇ peuˬ taˍ-oˬ, caˇ leh maˇ peuˬ taˍ-oˬ k'oˆ leh, teˇ hkeh awˬ chehˇ oˇ zuhꞈ oˇ caˇ tiˉ te chehˇ ve. Teˇ nyi gaˬ leh ca ca toˇ ve teˇ hkeh lehˬ, nuˇ cuˉ g'uiˬ iˉ mvuhˇ k'awꞈ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ mawˬ leh, oˇ k'awꞈ lo nuˇ cuˉ g'uiˬ ve awˬ diˬ lonˉ chi ma ma htaꞈ g'awˬ mawˬ ve pa taw, yawˇ lehˬ ponˬ laˬ ve teˇ diˬ geh maˇ k'awꞈ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, oˇ kaˬ lo vaꞈ caˇ ve teˇ hkeh lehˬ, caˇ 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 leh mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ shawˉ naꞈ yawˇ nawˇ la leh nyi-a htaˇ, maˇ maˇ law ceˇ, chi hk'e teˇ cawˬ law ceˇ. Chi pa taw, oˇ ngaˬ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ awˬ diˬ chi a shu yuˬ k'ai ve le, a shu hk'awˇ k'ai ve le tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nuˇ cuˉ g'uiˬ diˬ oˇ ve chi shu yuˬ k'ai shu hk'awˇ k'ai ve maˇ heˆ. Yawˇ teˇ nyi le le caˇ chehˇ ve pa taw, caˇ peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve teˇ hkeh chi awˬ uiˍ jaˇ ve teˇ diˬ lonˉ geh g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ geh lo caˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, peuˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Feˍ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ peuˬ k'ai puiˉ ve, maˇ feˍ k'ai puiˉ ve, maˇ mehˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ leh, heh te caˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve heh g'awˇ shaˍ chi g'a pa loˆ-e ve, g'a pa loˆ-e leh, heh awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a htu g'a htu ve pa taw, suhˆ chi teˇ hpaˍ mehˬ k'ai ve, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ mehˬ k'ai ve, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 10 hk'awꞈ oˇ paˇ awˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo iˉ kaˆ hk'aw tawˍ k'oˆ teˇ hpaˍ peh jaˇ. Heh puiˉ heh lo faˆ hkoˆ teˇ hpaˍ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ na hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve shaˍ teˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ vuiˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ ca maˇ mawˬ mehˍ. Lehˬ caˉ k'oˆ ve kaꞈ ca maˇ g'a-oˬ, yuˬ mehˍ poˬ. Tawˍ k'oˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ca maˇ mawˬ-oˬ, faˆ hkoˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ca g'a haˍ jaˇ-oˬ. Teˇ kaꞈ teˇ hkeh g'a tuˬ ve kaꞈ maˇ sha la ve awˬ lawn k'o, mehˍ ve, peuˬ k'ai ve, yuˬ mehˍ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˇ chi ve htaꞈ hkaˆ caˇ ve, htaw caˇ ve, nehˉ caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, naˆ tsuhˇ te keu ve, aˬ miˍ shiˍ bawˆ keu ve htaꞈ te ve pa taw, mehˬ k'ai-oˬ, maˇ cawˬ, chaw yaˇ maˇ g'aˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ yehˇ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, feˍ k'ai puiˉ ve, peuˬ k'ai puiˉ ve, mehˬ k'ai puiˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ peuˬ k'ai k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo taˇ peuˬ k'ai piˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpehꞈ ve 3 hk'awꞈ leh ha pa 6 maˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a ca hpaw, Siˉdonˍ venˇ lo chehˇ ve, Siˉdonˍ venˇ paˇ lo cawˬ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ lo ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ geh ca peu chehˇ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma geh lawˬ caˇ ve hkaoˍmonˇ ciˉ piˇ laˇ, iˉ kaˆ piˇ laˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui awˬ e awˬ yaˇ awˬ pon awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ te caˇ tuˬ ve juˬ meu leh shaˍlonˍ chu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, nawˬ awˬ pon piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ chi G'uiˬsha geh g'a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cuˇ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ, Ngaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ juˬ meu leh shaˍlonˍ chu peuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ chi mo mo hk'aˬ mo cawˬ sheˍ naˍ maˇ shiˍ. 3 hk'awꞈ leh ha pa 6 maˬ ve awˬ hk'aw lo, bon laˬ tuˬ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ ngaˬ caˍ laˇ ve chi ve pa taw, juˬ meu kaꞈ maˇ peuˬ k'ai, shaˍlonˍ chu kaꞈ maˇ feˍ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Yaˇ miˇ ma chi ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Eˇliˇyaꞈ htaꞈ te caˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ ponˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ juˬ mui leh, Shaˍlonˍ cu k'oˆ ve chi maˇ peuˬ k'ai leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ loˆ loˆ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, hk'a maˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ htawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ le. Ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha tcuh taˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve Moˉseˍ, yawˇ awˬ hk'a leh Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo hpaw tawˆ la ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi, Ngaˬ nawˬ htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha awˬ tan maˇ heˆ k'o G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˆ k'ai ve ka naˉ ve awˇ 16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve suhˍ teˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, faˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le te shawˍ ve, chaw uiˍ lonˉ hk'e le te shawˍ ve. Chi pa taw Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo k'ai leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, jawˇmawˇ hk'aˬ ma nyi ma heh kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ na leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ leh yaw leh anˇ tuˬ te leh, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi taw taw uiˍ jaˇ ve kanˉ chi htaꞈ Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma pa taw te g'a ve le. Yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh yawˇ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ geh chehˇ a ve, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le shu shawˍ tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ ve kanˇ paˆ te puiˉ tuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ Moˉseˍ vawˆ ciˇ taˍ leh te ve htaꞈ pa taw g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ co-e peuˬ leh Yawˇshuˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e nawˬ geh chehˇ tuˬ ve, nawˬ hkui sheh hk'a naˆ keu a ve, maꞈ hk'a bawˆ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ g'a tuˬ ve, nawˬ htaꞈ g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le htaꞈ yawˇ bawˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, haˍ ve kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te gaˬ htaˇ, hkeuꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te htaˇ, ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 33 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ca chehˇ ve nawˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha shiˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, teuꞈ jaˇ-oˬ laˇ, hkeuꞈ jaˇ laˇ, haˍ jaˇ laˇ, dawˇ maˇ tawˆ laˇ, g'a te tuˬ ve kanˉ uiˍ jaˇ laˇ, taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na te g'a tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, haˍ jaˇ hkeuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha pehˬ haꞈ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ-ehˍ yawˇ nehˬ caˇ k'o lehˬ, meuꞈ g'a meuꞈ suh tuˬ awˬ pon a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, juˬ mui leh a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve shaˍlonˍ chi chi ve htaꞈ Eˇliˇyaꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˉ lawˉ taˇ caˇ, ngaˬ awˉ lawˉ caˇ, ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ nawˬ hui caˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha lawˬ laˇ ve, Eˇliˇyaꞈ lawˬ laˇ ve hkaoˍmonˇ leh iˉ kaˆ htaꞈ te leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Meuꞈ ve kaˆ ve peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, juˬ mui chi kaꞈ maˇ yawˇ k'ai, maˇ peuˬ k'ai, shaˍlonˍ cu kaꞈ maˇ peuˬ k'ai, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ loˆ loˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lawˬ laˇ ve k'o, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lawˬ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ tuˬ ve teˇ maˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ tuˬ ve teˇ maˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ, kanˉ te huiˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ geh g'aˇ jehˇ laˇ-oꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ kuˬ ve awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui htaꞈ lawˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ piˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ca cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma haˍ kaꞈ yaꞈ piˇ taˇ dawˇ haˍ. Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a hpuˇ ve, yawˇ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ cawˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ nyiˉ laˇ ve, baˆ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, ciˍ yanˍ laˇ ve, aˬ miˍ bvuhˬ hpu hk'aw baˬ keu laˇ ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ aꞈ caˍ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ taˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui ve awˬ yanˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve pa taw, tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ G'uiˬsha lawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh taˇ hteuˇ chehˇ, taˇ na chehˇ. G'uiˬsha lawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Peuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve le. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ juˬ meu leh shaˍlonˍ chu peuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Maˇ peuˬ k'ai, maˇ fiˍ k'ai, maˇ mehˉ k'ai tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve leh maˇ peuˬ k'ai k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve le. Mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, juˬ meu maˇ peuˬ k'ai leh, naˍ maˇ jaˇ shaˍlonˍ chu maˇ peuˬ k'ai k'oˆ ve, juˬ meu taˇ peuˬ k'ai piˇ k'oˆ ve chaw, juˬ meu maˇ peuˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui juˬ meu maˇ peuˬ k'ai ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve teˇ maˬ leh, shaˍ chu maˇ peuˬ k'ai k'oˆ ve chaw, shaˍ chu k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceh ceh teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˇ feˍ k'ai piˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu taˇ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ e piˇ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ feˍ k'ai-oˬ leh naˍ, peuˬ k'ai-oˬ leh naˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai chehˇ leh naˍ, oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ haˆ vawˇ ciˇ taˍ loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ peuˬ k'ai. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ feˍ k'ai. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ, kanˉ te tuˬ, to tuˬ, yuˬ tuˬ, k'ai tuˬ, laˬ tuˬ, vuiˬ tuˬ, hawˉ tuˬ, kaˬ tuˬ, hk'aiˉ tuˬ dawˇ nyi taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw teˇ ceuˬ le le htaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma awˬ pon ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˇ feˍ k'ai tcuh laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, yawˇ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e piˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon chehˇ kuiˬ mui kuiˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te tuˬ caˇ maˇ g'a ve chaw awˬ pon, yaꞈ nyi kanˉ hk'a dehꞈ ca g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le k'o nawˬ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh kanˉ g'a hteꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve G'uiˬsha ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ htaꞈ taˍ leh i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ve yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ kuˬ hkawˇ nawˬ kaˬ la tawˇ yuˬ leh, nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Yawˇ kuˬ ve hkawˇ nawˬ kaꞈ peuˬ laˇ awˬ yanˇ cawˬ htaꞈ na yuˬ loˬ. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, yawˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ na chehˇ ve. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ hkawˇ na chehˇ ve. Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh laˇ leh yawˇ geh laˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve. Taˇ kuiˬ taˇ vaˬ yawˇ kuˬ chehˇ ve, yawˇ hkawˇ na yuˬ tuˬ kuˬ chehˇ. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, yawˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ na chehˇ ve. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ hkawˇ na chehˇ ve. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ yawˇ chehˇ mehˆ k'ai ve chaw k'awꞈ la tuˬ, naˍ paw k'oˆ leh yawˇ kuˬ hkawˇ na nuˇ nehˬ ve hkawˇ htaꞈ kuˬ chehˇ. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, yawˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ na chehˇ ve. Ngaˬ na yuˬ chehˇ, oˇ na yuˬ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ hkawˇ na chehˇ ve.